Ndizi TV ubwansu bw'umu Biamano sana umwanchi muliyebeta seni kia Ndizi TV nebiro binde na indengo kwaligania asumuro bile Ensabari yoboncherelia asitokumira naboncherelia ayimena square ngoro Gusii bwa gutumanya amange wetera obonchere bwabo mwanchi muliyedi tukolera ni gonatalire asebunge ya South Mugrango astora cyosangano monchereliga yera cyutumanya bonchereli kibulia kwara ningi kiagerta kai mukige tambukira nagachoro bonchereli obiga nabo igona yabire kagwetera aso bonchereli obiga karansa oike elinde tosange asobwamo iliterene Frida Kerubo na sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bako tonyora wetera Ndizi TV News Digital na bako sinsemo ya YouTube na bako tonyora wetera Ndizi TV News yengireli bageli gali abane kumwaligania ilinda tumanye na kyakorokwa na boigo mbonchereye kibuli abakora karibu sana nakirembya muno ega singo korana yo ubundi yonkora CCTV nechi radio nechi simi chakoboko asamari etane nkoro Evans bichanga ncheno momenyo tabaka aha karibu sana somoro bili tukolera umanchi muliyere nagani tikomanya ndi wachage tobonchereli obuiga bwabo kuna chagete miaka 10 herire na chagete ase account ya Meru na chakirete egasi yeye ekere bulima bwa kongete traira nango maiga keigo kero kininga ikwanyore ta maigeri kyagero bobundi mboga nintyo twara chi skills gete anga ikwanyore to maigeri ukamanya koro chisimi ukamanya koro chire dichi ufa ibibionsi ase bobundi obo china wate besa sina wate ko bwa kwenda kwegeri kwe gusegasi lakini bono ekigyanko wanyete kere na inge school nje school njansinyete egento na inge gokorese school ege onte bing turuwege ndo sendo ashegento school na ingo bono ngachako ubundi ndo mosinini ngachakira chisa cyako boko kagendera alafu kuruga bono baade na ngachaka bono korosti ready chinge kware koroserinka na koroserinka lakini yanko yane narore ngo mubundi na nge koigorere trina saliri na muirera wali na muireire arakati byagenda de korosi na injengo nyakurusho chusi ko ruororo nge kware kurigereri na kibao kora abono gacha ngiya kuirete koruga gaiga Gusii baka sense ya Meru nsemo ya Meru egete kifamilia bakanyanga ekere banyangete endu yane narore nge Meru onyometo mu Meru ono no nerondangeria agante ya yesinge chonkabu ya bino ya beire nurachichega nena igorete ubundi obo lakini erarigete omuntu akandusia Gusii kaenda Meru akandika une bundi lakini ngakora somo tinyo yomo gabidi na ichengi gore gasiane ukaigora chinse machirichane ngaigore chisa mo cha Meru wono Meru no navere myaka 3 alafu kurugabo ande ngasakanganya kuruona kero kinde ngi kiagere toka imuke getambo kero gyoko nganya kuru chinse mo cha Meru gatabona tigana ndengi goro boncheria bwana sangao asema ya Meru ndo kiagere tenganganya kuruororo magana mange changamoto ya kifamilia tu ekagera rende nganye kurwa Meru ande nkagenda Nakuru kurwa Nakuru biashara mbyangokia biashara bado nebikwara nebi nani ngokora yobundi alafu nande nkaira na Meru ande Meru na bera bono nkaruororo bono nkagenda nande paka Sirari narona gore myaka ebere kurusirari nkairana nande Nairobi tiyango kiwono ko Nairobi na inachaka ugacharo gongoro wa Gusii bora kero kinde ngi kiagere to ugachora gaiga soro gongoro igarwa tabakaga narodi ra matunda kuna tabaka na kore myaka 6 igogando china narodi robuya
ase gasi yane yankonyire nagurira amaremo igo bono gani ndoche amatunda naro ekero kurigerire ekero gwachita soro gongorwa Gusii kero kende ngwa maite ngai biashara mbipiki ngoko chorere tasaya Gusii ngwa manyete korukara saya sana nyamanyete asenge chonka koruga gochika tariare na nyamanyete bono kana mbuya ngiche Gusii korere ange nanka nari ngochinarigereri nkai kikegemberete ekero kurigereria obonchereri bwagaiga bwatabaka ekaunti ya Nairobi ekaunti ya Nakuru Ensabari ya Meru na kyo korengani oboncheri bworogongo rwa Gusii ne chikaunti ekishinde Gusiiga aso wengente na igano nya sanjo rete asenge chukuna na igetega iga na soete korora mabadiliko karora mabadiliko na nyasa so wenga ganseseni nkanyore kebali aso mochioyo wono na bateja bagacha bakamanya wono nimanye kaina satambe igo wono so wenga Gusia dikuzuri obonchereri mboro bya tiango traira na maiga kigo Evans ekero kwa roseti tebe eredi yage ntangani wese mixer yage ntangani na kie customer kwa roseti na kie a respond tiko bwatikani kintu kili kwa morosereti radio nambe mo enenge goshughulika na nyerosia ekere inkora na yansinyire na irire ebundi kena irire ebundi ndiria korosi na manyana esinasi unasekete bono na ndiende tiko moirera gasi ekero kurigereria ngai bono gweikere togatebanga bono tigurute oitenenera yo monyene kwabere gokonyora maigiri kurwa sifundi chinde ngai yekete bono gatebanga abone gente kikero kina manyire omonto gotete ngai gente kiara kwaro sirbuya bono gwene togendera igo gosinayo monyene gwatete ngai aya bona ase ikire amaigiri aya na nyorira isanira ase gasi ye konye kira manyinga ime tari ogochikwege gupako manye na bokora tuwegento nambe ya mukora kerigereria na kebungere no mo China kwari na kikero asirine keri kuarigerekere gento bono kurwa bukwa makwe mukiatwa yo keigora keri kwe mukiatwa yo keigora kero bwate oikwende ekegwekyo na boko manyana iga ko ene uva iga no umuriro gosoera na iga no ense muyeriogi nkomanyore bone kere kuarigere kerase kwanyu gwapimire chimwe machine erororo togopimira isa chinde kerege tokeyete twapima twamanya gento getenge yete bono korugabu na dio kwemukige tambukero kyokorose kere yasinyire kwa makoirere bundi isa chindo okugweto bumanyi igwa chinga kiti nyinge okosoma kurwa sichifundi chao abumaega lakini wono sai tiniko gendese chifundi sai na ibiko ni chengo genche tenete bweka noni cha chibundi gocha chire na chiobo semi igo bado ngwe abantu mbaroro ngenda kwege na igeri babere ayo mare kerina ayo mare asumbi na igeri abantu ange 5 bakogenda bayigora chigasi cyabo ngo wono sai ntiwo bumanyi injengo koraga kere yeto tindiko chikorigia ndose Evans kora totebengo customer yage ntangani nakikwa yenyorete customer ne ntangani agwere Meru ekene igorete gasi eyo neba simi na mete koigora lakini nabo nchenda tenya sai naona igorete na den karosi na ndekaba na ndaga kambu ya mono na ndaka ngachibesa nkagokere gasi eyo koratiga ngwa bwate bumanyino no kuigora sisimi ngwa kerekende ngwa bwete ayo monyene ngano sali simye ya bale kweyamine ina yamine tia sengejo bugimambo lyande ngatenya sae bono nae nje nae rabu mwalimu one egenteke nkoigora ingobo manyi kerto kurigereria egasi yega yo bufundi ebintu nebinge koganya korate bingo mwancho murigereria mpinto kibirio gane iri gotwara ego chakyo boncherire buno boiga egasi ye tali rasi mutware chibesi nyinge egente tangani ekira akunore no moyo negasi no korigie ebese nkeigo nsa chindori organiti abe bunandeiga tali rasi mari gichibesa abantu bari batagete bari gichibesa chinyinge bamaucha ke biashara
njike na chitaba kaga ina gwati chiru bisatu choka isatu choka na 1 2 3 ngabwata ina jakete kebanda kiengensa kebanda ina ingwa kana 1000 alafu ne nyomba yokora na ingwa kana 800 bono ngaka na igo ichinde chikatigara ngaswale nda matumisi bono monya sa ajimukereri goro igo mpaka una naikeire ikero kuliria so bonchereri oboiga binte bigambika nete korosi buna tatebe chi fridge microwave chi spare part maybe nchira restaurant no nyene chisimi akero kenda yanga yogo chinyara ko nchenko na direct paka Nairobi ikirenda getose egente kemo na lingo genda bono busongo lakini busonge bako ba expensive bono chinyete kwenda Nairobi ariti room no nko gore into byane Rudhuri Avenue gabu no nko gore into byane kena golire na ande nairana na nko soka mapema na nairana marogoba igoso aso wenge into byane Nairobi ko na ande nayo mwenye no kwenda bako ni chenko na nchibwe ko mwenyene na ande mbire nsa chinde kerendo jira tibu atiba gabuya ngo bekerwe gari na ebinyorera na kochi gatabaka ekero kurigeria mbuya kibororo rekero kwenda yo mwenyene wachikweyo ri ibintu biri gutumika ekero kwenda ncho mwenyene gwa kikishande kiregendo na test ibintu biro bigotaka gwa test ya mwenyene kwamenya gwa kana chibesa na ndembire no tagendo urabekerwe gari biche igo ekero chiete ikonya na chisimi chiroro chigo chora chi screen wone go bidi kwa gendo ororo kwa test yororo kiregendo kwa maya gwa kana gwacha ne into binde ntetora bwateraga butura soso mutimo komukego to koirana no chiko tatebikegera kwa tateke bandangero gwacha kirete kurunse gari ngikeri gwa koreta so bonchele bwa obokagari ya chi customer chikamentekana bakoga kina gwachaga igasore ambie mono sano mwenchi muri betaseni kya Ndizi TV ni gotoka ndete gusanga nere Evans oyore omufundi kegima ogokora ubonchire bwo korosi asichinse mushichichi simi chirende yani in general agokora ubonchire abo bufundi bwa electronics akuri ndento ndete gusanga nere mango mwenchi muri geria kora bwateraga butura soso mutimo komukego to skatonyegera wira nturasege kekere bosyo elinde tagendere gusanga amange Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoyenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu
bw'omu Gusii. Vyakigima mwanchi muliebeta Kisii and Ndizi TV nande nentunde ya kabere ngo kwaligania asomorobele w'Ensabari y'obonchereria asitogandite gusanga no monchereria Evans oyole efundi Ensabari electronics bintu byansi bibiri byosikaine ne stima ebene TV ebene computer ebene simu yabo ane bintu binde ebinge ebyago cha orosiga igakuruga sensemo ya tabaka kondo mwanchi muligereria tyankwaligana nende elindo togandite gusanga mange akonyera ndara soso mutumo komukege Evans nabagingo kobolia kerikenda sobonchereria oboiga bwago nkikeri kwabete kokokora ilinde chi customer chikabana ndi chigocha chinyinge kiagarekero kwalinge gali umete chi customer konya chako na Ensabari ya Meru maybe Nakuru kero kwa chitege ganki keri kwakorete aso attract chi customer mono ekine getabakaga tena chagete gasi ekero koigore gasi niyo koigore gasi gwatrajia amaya gose gwasaba Nyasaye wa mutenya Nyasaye nje nakorera nsemo yane nsemo y'abateja n'ensemo yago bas kono korugana liye abateja naso etokonyora abateja naso akonyora abateja nali narona enyombe yose kebande kigiabeirege asinye cy'abateja kwa basoire gocha ngake sabu batana nibwenete ngikore nabeduka electronic ono koruga abo na kikyagata ono ngatware birengere by'okoigora nande osibyo gosoye nyombe nene antu metetali ebika ogokora obufundi obuiga bwa electronics abantu nabange bagokora kero kenda ene kigo deal ne competition nalio e customer erati kwenda sense mediende echasuri bega ambe kero moteja achire nigo komotebye kemaene ande tuare erugengia oranyare komoeresa mpaka atwaro muguso naye ekere kwa mweresire uya kwa mugambiri buya naliwona gutware birengere byo gutina sore omuhudumie nande nambe ya mu maene kokonya bore nabange bangete nechikaso manjire no moteye kemaene amete chibundi ne chikora ekero kuligereria chifundi buna gwateba arone chinkora chire mwanyole chifundi chinde maybe nanye nesime kwamwa gose ne ready kwamwa aigure akonyora ngubisire spare part gete aya sensemo yagonga kiora kwande experience kiaga sensemo yobufundi asemo yobufundi ebundi tokonyara kumurenda egento yakore konye kwarete kwa negento nkoroseri ogontigera Nyasaye asinge nabo gotene naga ali nkokoroseri lakini ande nkoibere asenja atumanye tie kingokora igaso obundi obo challenge nchirororo lakini nje ndo konyage onkonya niongote omonte kemaene karange sio lazima nimhudumie akiona ukweli unamchoma anaenda lakini akiona nitamhudumia atavumia na ukweli ni mhudumia ngoiro nyora tole egasi yiga yaino nebwate chi customer chinyinge sa zingine nkonyoro lenga demand ere igoro maybe umuntu narole trigento kiaige saligete na ndageta gita actually agent akero kinda ene kiyo gukora kwa keep chi customer chichao kambe amo kubwatigera bateja bachire konye batano gose konye 10 nambe mo gwikamburi kero moteja na kiota getengo konye ekere kwa buri kero yomo kwigu kero yomo na ki inshida kiabwate esimi ne mouthpiece oina manyana ki tiandara arusi oyo mo bekere mouthpiece yarara agenda arusi jam nabo na kiota getengo udumie na ota haya teto ngudumie ganega basi konye nkorana eshide yini etagete chingaki niyo ngomotebi asinge chondo china dibaka ndiyo no nyare gotiga TV eye gose ubeye nkonyora time chisa ine nkoroseri ubeye uno moyo nongete ekero kuligereria maybe nabo konyora pressure korwa se customer na ile kero tatati korluze customer omoroseri egento maybe sometimes ibe kubungana ne volti yemo anabo konyora nga umuntu letre maybe TV asole kwa moroseri oikire nyomba labda yarorira matukabere na ndo yire nirugutsa chikesi bune chaya sensemo yabona kiwo chikwa handle
chikesi necho nabo koroserio omonto ogenda okora paka na omutienyi oreta ko enesi myoteba enaye likwanda ose na chitengaruara nkanyeruta nyumba bono ena chironye ndorebe koko igore sibiri kwanyora esimi asareti nanda irete sefundi ngao bono saliri nanda uchire omoroserie simiyeye gwetira chibeza chinande akoete bono lirio kumuboli swali nkaikoirete simye sefundi osauka ta simeyo tanya kuirano sinigarware tarenge se ward bono challenge ichi chachonchirororo pengine na kyogo cha kwachi handle umuntu maybe mwa test nere ufaga iganko buga yarenge oikire nyomba kengi maritu keri yangire kubugoire nirwo sana kyogo cha kwamukora ekera achire nchirambe monko nyerisi nanye igora ekenanye igwire narora esengencho kere fundi ekere igwire ko enesi tokonyara komokoni views gosina yarenge igana mbe makori sibendo kerio ke igoro rigere ringikere asaro sati nande nawe bunero ko igora obeka arama obeka arama usobeka ne baka stika geteiga wono nako igora igonyora ka stika karinga yo manyane simeye aire sebundi ngao mbia mono sana even sekero kurigeria ogonchererio boiga mbogwate challenges nyingi kero kinde kora kwanirango gati ichi challenge chirio gwetera si challenge chirega iga nabo muda gorete gento tote for example ko ene uva dikwaro siri kwa koriro tiangende mpesa ndo sindu sichibesa ekere bona kwaganya ekere kwaganyire muntu oburapi ogena 3 years omagocha base kera achira okonyana ubesi kwa bigete chimbo cha soireme cyarire kerege bono uimokie atua yokwenda polisi kera chire polisi oswa yabidi narangeri twagenda polisi twachukwanira na dende amanganayo na ndi challenge yero okonyana abasikari konye muri go cyamo na barabo na obako gusumbu ngonyora tuli a challenge mo especially essence mo yechisimi kwanyora umuntu maybe ibete simu korwa segete akorete iromo roseli anyore simi negenda to go track igwa pengine kwanyora challenge bunecho challenge yeyo tekero kwa pabune fundi esimi go track igo una fundi tubone ndikubeka raini yago simi endons ati bonongo test yore omoteja beke simi ya sim card a test lakini fundi tabwene tukorushi raini abeke simi yo moteja goko beka igana okonyana ngo track uyarenge nan pakoso kwende gesubunye kirikenda ye Evan saso boncherio boiga bwaga matuka bochunga igari uganite goikirani amatuko abosa kuchibosia nyasango onye ekera nkonyire implantie plan gete biashara bose tofauti ntie aso bubundi obwasengecho changamoto nchiro nande chinene sana kero kurigethia chi spare parts ichi maybe okoreta nabe customer acha kulingana rende no mufuko ye agotebi no maiteno ameta ine fundi ori no gwato gumanyi nabo maitenga spare part yengo kubekera nabe ko last for long lakini kulingana ni customer bunega netie gose kolengana no mufuko ye bunere ataitege ntokere chipo nakyo gocha kwa handle ebintu bunebyo bono customer ekirachire nambe ya mpaka omotebi ke maene omotebi speye yete kokonya speye nabe kokonya alafu no kurugabu kara chore speyo agwakane besere igoro nabo kumubekera kara chore speye eko korosabwango nabago korachi nabako bekerwa asenjo na asobuwa bataja abange banje tento bya fake very cheap bya cheap ngwato tebinga chi spare parts yago omucho Nairobi ogochikoyi akareke nenkyo go prefer omucho Nairobi nebinte bina bokonyora se county ya Kisii gose county ya Bomet ichichirange na orogongo rwa Gusii Kisii tote ko ne IC radio konye Kisii ko ni gose 150 kena ikire konye Nairobi alibono nigongo mukente binge ya 150 bosongo nabonkoro na 50 bob Nairobi bono inko gende sibali babo songo esibakwenda boyi nanche no kwenda noyi esengeje ke nakolire igo ikiro moteja achire nebuli okwerera arense nabongo mokonya
Ngike mbuye kibororo rora semye omwanchu mulige goso monchu ryo risko gali ekera gochikoye binte binge asobwa mabuna ibino kwenda koyi obuya ekero koye bintu asobonge discount nero okoegwa discount nero kwa hiyo ndikia nkoni bosene 100 na bogo pungusero paka 80 abuna Nairobi one ikere ekobwati intene birenga na boro yebintu bya 1100 gose 1200 era bwati mubuko ona kiongani lakini challenge tangani ekero kwenda Nairobi koro mogani mpaka ora aliegwa para tatenga experience ikiago kwa alietu na alietu na alietu kana ta paka biashara beji TV na alietu twaga ugosiberwe TV utagoreti warasi bisu nande ya video ende police uti okonya chibesa kero kende ngochi taka gochanwa gosaka gote ibinte bimbiri go chibienda one keya igete igo atuona imugeti ena cheta seduke yemo yomo ikoyo kanyo muswati yoyomo muswati inero nkanywana usibo kiro ningeresire keregendo arabono kuruga wono kabanere nkwenda nagori ikaba ikonya tagete kende nero kwende seduke ngao woyi obekera nibiri namogori osibera akora semingo monchero risko gali ngambuye kibororo ekero kunarana ni customer yemo obuye bwe customer yemo nabekonyarikana order kwenana chibesa chietaniri bwetani chibesa chirimwa list ligoteba gose shopping gwakora nabako gwanchira uru Nairobi ko ikaga omayeko mutomere balance obuna bobuya bwo gutware customer yamo ikegere bire bite bya tonyorire nabo semye monjuri uri isko gali ngwate bya kwara temiro bonjuri ri obiga kwara ri ni chando gwetera kerkende ikegere togende to wesuma kango ogo semye gucha so monjuri uri isko gali uri rochenga bonjuri bwa kongira na ndabwa tekerengera likiugotika nigo ngote yase bali babwato moyo bwe biashara nambe mo kwa atangani nyasaye kerwa tangani nyasaye nero kuigora chinchera na nyasaye nero gosesenia bali barense nero kuwaimo kigoro barorekana mwanya bantu igo oiko otuare kerenga ekerenga ke biashara tobe ke biashara asengenje jirani nebegete yaya gokobeka asengenje ne jirani ebegete egoiko ogubwango na nditorete bintu okobe jirani aretete goikotige egasi yupake ebiashara paka bigwe lakini okore kulingana una omoyo goko gosuguma na ndo batebeke maene na ndo basasokere talio gosalio bosio gechiri obao gosekalio kampaka liora gejibu ogosasokalio kausasokere customer sencho konyo yondama oyo trandama wikansaso kaso yondama ani so yo tandama wikamosasokere no tadi nkomwanga nimete konye namo goserate mpaka irane ambie mono sana sogo sangana into ambie mono sana umwanchu muri betaseni Ndizi TV kwa bere ko sangana into kutoga cyage to murobirega gwikabonega to ikira mwari no gosemira kwana kwa bere ko gwesemya amange wetera omoncherere yagwe litkolierero kwende gwikira bo mwanchu muri eno gwikira omwari bo murobirega litkolierero tumerane weekend ase ebere bunebiga nande tusange amange stokome naboncherere nyira sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook nabakotanyara gwetera Ndizi TV News Digital nabega senseme ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net iretana na Frida Kerubo koko ganilia obuligerelia obuya